you. Olha tomar o aqui, o fambe bom o leia tu ai faho atoni, ai o faho patuia, já me fica o anoa o Great South Road e Otahuhu, ai o faho foi pro Kalapu Moe Feinga Paanga Keli Vaitupu Kainga Ahononou, ai o taki e kimpuna promozione com a tau live stream e define que tau lava mai que mau lava mai o whahoko a live stream ko ni ta me whare kalapu ko ia o kuloa ko i kunga tau a ko tiki mo tolu ko e mau ka watonga mo si mea i lerei pe o ku i heni a e whare kalapu ko ia kunga tau a i he hala Great South Road i tika te au anoa i loto Otahuhu pe a kuato mea i a e tau live stream ko e whewhini mau kei tau tari pe ko i ngā ke mao mai kainga ko i ahononou pe a mo fua mo tu ai ke whakahoko ai ki whenga paanga ko ni ke Keli Vaitupu ko ia o Ahononou. Ko tahenga he mau viviri i he nofo ko ia i tonga o ku kaua e vai i he ngahi kolo. Ko taha o e vai i he ngahi kolo, he ngahi he mau viviri o ku fufi e mau he ngahi kolo ke Keli, ke mau hana o vai ko i ngahi o ku kau ia i he mauanga mo ui o ngahi kolo aonga ki he ngai whamili o kuna uiai. Ka koe ngā ku tuua kin, puna ki te amasione e he whiawhini ke nā whakahoko ai tokoni ko ni. Ko tokoni e ni ki Ahononou, ko i ngā ke Keli hānau Vaitupu, ko e hoko atua ki ka mauanga vai ia ki he kolo ko ni ko Ahononou. Pea ku pehe e whakahoha atu ko ni, pea mo ui atua me i loto o Otahuhu, mariai, o ku aho ao maari e ni i Okalani no Uslani, tata te piti o Otahuhu ni, o ku lala ale rei, pa ku malu tō hefa la a, o ku whainga maari e pe ea, pa mo e mea katoa te lava ko hoko ki a whainga paanga koe ni te atini. Koe a ku heni pe DJ, pe pehe ke ngahi kainga pe me i Ahononou, pe mo fua motu, ke wha hoko a te tau whainga paanga koe a ihe ahoni, pe koe koriko ku motolu koe a ku mo waha mo whikinga ke whaitu koe ni, pe ku ke whieto koni ki he whainga paanga koe ni Ahononou, o ku whape e mo lava mai ki he whika te au anoa o e Great South Road i Otahuhu, o ku mau taritari ai ke wha hoko plom teke ke kamata ai polokalama whainga paanga, ka ku osi i heni be kau tangata i he tanoa, pe he hoki ke kau whewhine ke o oho e kawa, ke whaholo ake e nau taritari ai te ke polokalama koe kamata i e ahoni, pe pehe ai polokalama ko ia tātā te ngai whase DJ, hulu atu pe atunga kui ai inu kawa e kau tangata, mo tau tatari ai te ke taimi, e lava ke kamata ai polokalama whainga paanga koe ni. Koe ka ku polokalama loa en, whaha ko ia kimi, o kui kai ko ha polokalama ene e tufua loa, pehe ke lava o leere maha ko ha ki taulunga pe ua pe tolu, pe wha, pe nukehe ka pakuaha ni ihu nau maafana, te nau lava o whahoko, o hatokoni i he whiatini.
Ilo heto
Motor ko motor tu mai. Kita kita kali ke kamata ko ita ki tenga pa no ko no pa isa fini. Ai hange ko na kwa ha de kamata ko ia o hulu at meheni. Ko ki tenga pa ngai ni ke Keli Vaitupu o Ahononou. Ai Otahuhu kim funaki pe misione ai na hoko ai ki tenga pa anga ko ni ta me community ko ia o Ahononou pa te foki ku motu ka pa ke ti to koni pe ke te ate ma to koni ko to sila ku mau ia te fini ko te wanoa pe kai ko fika wanoa fika wanima o Great South Road Kata ko tua sila ai ko fika wanima o Great South Road ai o ku ilo ko Otahuhu ka pa ku kai ki hanga ilo i ku feia o ku wofi holope i hala ko Great South Road ya ihinga tawa me le fetu na tawa ngalo ka ni koe au fa ko ai Kalapu ko ia ai fu tawa ta mga Kalapu ke o fa ko i fare ko ni ai ai Kalapu Ahononou ko Kalapu ai ko ka Kalapu ngai Kalapu ke he fa nima o kuna ka tonga i fare ko ni fika wanima o Great South Road i loto Otahuhu te Kalapu wa mai ai ka ke to kon ke tenga pa nga doni ko tenga ai ni ke Keli vai o Kainga ko i Ahononou i tonga ya ku takimo ai kim funaki misione i ona pa hoko o tenga pa nga doni ku tu de kwa be time ke pa hoko ke kamata ai ki tenga pa nga no ko ni ku ate pa ke te mo to ke mo la mai te mo mata mai ki tenga pa nga ko ni mo ko pe ke fai maha ofa o ku tangi rei kim funaki ka fai nga ofa pe ke fai maha ofa pe te au tono mai te o pa hoko ki ta longa heni o ku tali rei e tokoni lahi ia ke vai ko ia Ahononou.
lua mo mama o le dai ni he ulo te vai ta
Kona
Oh
kata ki me ki toloi mea tikai me fu mau ki mini tisi te me ta kamata mano Oh,
sai ki mo ina o kamata o kore ku ke Ai panga kona kalapu. ara lo gona i tonga na lava mai ke ka ko piso pe baro lo ke lava mua fa ta lo tu kamata ata to ko ko o toa ko mau tamai whakaiwani o whina e tāpua ho awa. O ku hounga ke tik mau tolu, a e mau ilo, o ku mau tolu ko ho whanau. O ku hounga ke tik mau tolu a e mau wako i ho whawawhawa. O mau whenmai no aki, ki ngai whonga, te mau lava te whoke ke whatāpea mo whina. E whewini o mau whatahataha mai e malumalo e whare koini. Kauhi ko e polkalama nei whatu. E he tōnga mātua. Ahononou o Aotearoa. Pe mau heni ai. Pe moe ngahi toko ua. O tō whawhine. I he tapa ke o Aotearoa. O mau whamalo ko hono whawhilo ngaki ki mau tōno. Mau ke mau e mo ui. Mātōnga i ho ofa. O mau korea ki o awhio, o whakawhia ho lau marie, ke nena whoia ki mau tolu he polokalama e whiafkoe. Tū mua ki mau mao e lau marie o e ofa. Mau mao e lau marie o e whiafhia. Pe mau mao e lau marie o e kuna. I he kuna rere. Mau korea ki o awhio. Ngai tāpua kotoa pēu ki awhio i toton ke mau mao whatautaha. I ho mau loto mo mau ngai whakaukau. O makatu unga i he mau whiohi o e whiafkoni. Whakakata mo e ho a whio e ngai tōno no kotope. Me tuk mua ke mau au sia e tō mui o e whiohi a ngai i he lau maari e rei pia mai ofa. Ko mau lotu i he wafa ala ko sisu karaisi. Amen. Whamaro atu ke iso bene whaero kamata ko e rea taritari o e whiawhini e whaia e sakas ako tapu ki tau tamai he wani, a whio i ho tau loto ngani. A tapu ea tau ki he whanau mu whakamopongo puna ho eiki. A tapu atu whainga, mau, mafi foi ka wha. Moha ama tāpure, o whakatapu heni ki he pisope nane whai ai tau lotu kamata, kia pehe ki a haa whakaorunga tonga, tau kau e whiawhini. Whakatapu atu heni ki he Palestini, o e Kalapu o ofa whakatoko ua. Pehe ko ho kau me mipa, pa pehe ki he kau ngā whaikawa, tau kau whakataha e pōkoe. Pa pehe ki he Kalapu funga taua. Tau i he nia i whiawhikoe ni whatapat ke Palestini. Kau me mipa. Ka atoa a te whakatapu. Foi kawha. Awa te whakatapu mafi. Pehe ka te kumotono na ka atoa. Palestini mo kau me mipa. Whatapu heni ki he Palestini e Kalapu fua motu. Kau kau whakataha heni. E whiawhini. A pehe ki kau me mipa me Kalapu fua motu. A pehe ke whangawhae, whangatua whawhine, o tau kau he pōkoeni, nā o ate whakatapu.
O koe e rea hau mau whanua ku pehe. Ua kainga ko whai ki whamoi. Koe tāla ia mei mua. Pena haerea mai e kuini, he toko kuini. Takai mai ni halari ku. Hao sio he fuori polo vai atu. He mui kolo whamotu. Pea koe whekoni toi tahataha mai e haerea au mai ki lotu whamotu. O kulua atu e tama. O toa erea koini, fie lau. Koe ua kai u kwhai me piku whamotu. Nai uhinga ia. He pō koini. O taha i he kakai. Talavou e whanua koini. Koe ko hakure hakuloi. Ko mauto u. Koe ke i lope nei hanga whewhe a e mau whai ke. Mo tala au e whanua. Kolo koe ko whamotu. Wisa he mea mamahi. Koe masiwa. Koe rea koe nuk moona. Koe mea whakawale ka koe masiwa o kwhai ai hui e te whiu. Me he Palestini o Kalapu Ahononou. Ko sio ake pe toi tuu ai mo i vai ko latai. E whiso mo luo. Aho mo fotu mai he fia fin. O kulea he moni. A fia o tua. O tai mari ho mauloto. O mo rama mai. Ke whakakato ai whakaamu koeni me ia kim. Ia pēke a sioni. Mo tuunga mātua koeni. He ko tua Ahononou ko tuu ia he mui kolo koe. Ki maka maka. Halariku atu ai ki utu lau ai motu a kovalo. Ko alu atu ia he feitu koe. Pea koe ai e ahoni. Kau Palestini. Koe ke umau harea ku wheu. Ke atu ai e whakamalo. Mo e tari honga ia ki moutoro. E he whawhini. Tuke o tua. Ke tau kau whata e whanonga. Mo sanga. Ofa o tau whai awi. E he whiawhi koe. Rewa e malanga kau tatau atu. Whamaro atu ki a Sages. Ngā koe lava e rea taritari o i whiawhi koe ni. Pea hange ku koia ku mō mea i. Koe programa koe ni he whiawhi ni. Koe ki whenga pānga ia e Kalapu Ahononou a te aroa. Koe mau whietoko ni peki e mau ki kolotu wanga. Ke whakakatoa ke tokoni ke kainga mi ai. Koe mawiri e nau vai. Pea koe uhinga ia e mauheni he whiawhi ni. Whamaro atu ke te mutolo toa pekula mai. Pea koia pe o ku e peheni anga e tautu e whiawhi ni. Koe Kalapu kona whamotu. Kalapu fwe ka wha. O whawhatoko ua. Whungata ua. Mo resita mai peke te pire. Koe sekretari e mi tūko ni. Pea ia e mau hui tālunga mau tolu ia e whā. Pea koe te mau tālunga tahataha peka e whai mai pe mō resita. Ka ki mua ke whai tālunga whakaawa. O kore ke TJ tā i maha ki whai whasi. Ke ngari koe tau konseti. Tau toki Kalapu e ose a hongo furu.
Tau si pe piheni ko tufa tu sa pia kai. Pia mari pe. Kangi kantari pe ke taru ma apa. Kare pego mori sita, akware sita na mau, utau te pere. Kuna ke kautaluka ke babababe
Na tolo I mata pe tau talunga. Wisa whakapo te malela ua manatu Kuku maasi e te o whawhai toko taha Tō ae uha e sino ni koe lo I mata Na ake ane tō fupe awai si o ata Si o koko ngana whakapo si e ne lanimata Ka te usi ki whoki agea ki o atanu tani He koe o whani kua ke me awa I maaki Mo kataki o kei kume foi fasi e talunga. Ko e talunga whakawana I tonu ke whai e iangi o Kalapu Ahononou. Pea hau ki la mutu ko ni o kore mga tiau whi talunga. Tok marolo ni whai e toko si. Pea talahi. Hau ia talunga whakawa. Kau whi kau au. Pea koe hoko ia tau talunga. Ko e teke talunga koe ni ulaki, ko I panga ta hafe. Ko e talunga ko ni ko e talunga ia ku whiwhine la tu whakalahi ka ku maroro. Ko no hoa pe ni tangotu ko ni. Pea tā mai whasi. Fui, lupe,
Walo kalava ia e tarunga whakawa e Singapanga e Kalapu Ahononou a te aurua i Whiawhini. Ka maroa tu kia soui whakalapu. Ko e tokoni ko ke whai e Whiawhini. Te mai tarunga whikaua. O kata ki o ki whaoko i maa mo tarunga. Ke i ui whaoko atu pe. Mamari e pe mo kawa te mo a.
kalapu kawala i taha i mamani. O tātā rei pēte mo wau whiga pumpo. Mo te mai ka e Keli Vaitupu mo wamamarahi. Alo wena. Ke tau Kalapu e poni ko e whare e totongi katoa e Kalapu Ahononou e whare ko toi ngai Kalapu e poni totong whare pea toi totongi mo e kawa inu peke he mati mo tata mamari e pe muno ko e po e lia ko e po Christmas Kauna ka kaula na o, kai ki ka umi, mahua e whakamakua, whanua a kai ai mamuna na e silaki, e lua ke whakamope, ki ai ka kukutukua. Ai hala pai ni makasa tau, liki ka kape na loro, ki a ka kai pasi, fiki ko ai hala kai kai mai, ki ai a ene, ki i e whakalaka, a ka mai poiri. Ke whai me karana, ke kalamai no ke o tu makana, ke ua no ke rota kala. Kai no whakali ani te, ua kapasi o te, o ni siu ki e kola. Ai mo me loto te kawa. O wheleni te. Ko tau talunga whikaua ni ke poni. Ko e talunga ia ai Kalapu Ahononou o Aotearoa. Ko no teki ko panga e tahamano.
Ogi tai mi pe ku. Ange ku pe si tu je. Malo ke la vai ai talunga whakaua o e poni. Ko e talunga na e whakaua e poni. Wanga e tahawhi whanoa. Whiunga mo e tahawhi whanoa. Malo kore ki kau kalunga ke nau ki whakau hoko mai pe. Kore atu ke si ta priu emma waru ni mahiwa. Ki unua ki peke tawaki ka e taha mi alere koi malu ki porokai ka ke toi taha mai pe.
Misan. Nga wapo taha e kuwa me ati de to ya tu ve ta faki. O ta ko sa ta ya maro. O ko mai be ka talwa ti sai ta i mai fasi. Pamaro atu ke vi poni winga ko tau live nga tonu vai poni. Oe tarunga whikaua e pōni,
na whiunga ia mo tahamano wangi au tau noa. Tā mai dei. Ilangi mai, ilangi mai. Ue tarunga, ue tarunga ko ni ko tarunga ya tagbanga pitonga e haupe tagbanga Kalapu pitonga o wahado ni tarunga maro. Mori peka e whakahapato e tālunga koni. Dere mai mei tonga e polokahara koni. Tagia hape e ma ke tokoni aki ki he polokalama e sias koni. E whakalaulau nona e whakahako. Tana e dere ngai e ngotangatani o whakatu e na Kalapu i tonga. Nana alang pinamo na fokututu tohono ko ilaka nga pita na nawang muya ko tayo panga nana fakare ay pinawa ko tayo panga na Kalapu wow pero faka fish ya uya kung al talang ko kuha na may itaw ay ilaka nga tayo panga kao pero faka fish kamay kuha Kapag na niya ako nga mo ka tatay. Tatay ako ngayon kaya tikon mo matong. O yan ang tuitari fatong yan. Kung nga ko'y pumpo na fayang kuha. Kung kuha, si iya ya Ameria.
Ko tamai o koa, na tamai tā mo Ameria, kai whae ia ki a wha. Ko iai, o honga ia i whakalotolahi, pia ko honga ia, mau, Kaui koe maua o whiwhini whakalotolahi. Ia te au ke ngai whatongia tokoni ke whanua Moe Kainga. Whainga a malo a pito ai mau to whiwhini le rei. Kai ke mea o ke tuunga le reian, ka koe pōpō o whai o mo whanatama. Koe tek-teki e tahine tālunga, koe tola e tahawhi. Koe ai, hai ngā mo mau ko tau taimi e. DJ, on the music, please. Malo e lava mai kai pakamitonga. O fungai ni ki tālunga. Koe tālunga o ko, koe tālunga i tahine ko mapa. E mea mai pia mapa, wharia ni tālunga. Malo. Kore ke whanga atu e talaka kato e lotu me konua. Kaya tā me ki mutu atu anu. Ke whai ha tokoni. Ke koe pōni nai whakao whakate. Kokita au te nofo kita I loto kore I fua amo ka koe tatau pia whamotu Ahononou taha kotoa ki pia
Leo pere mo fako as patongia. Ele mai pe si pe kaya. Kaya sa toponi na ang adwai te mau adwai sa tisempang. Are ya to vai kita ini. Ele ai. Ya ko kita koni. Ya ko kau taon nga ari okasyon le at piki pa to. Tinau tu ma fai. Asiriahe ko kalasi ko na fai taon nga na oversize ka to ka. Kay ate kamata pe me tangata ko na ni laki fakaria. Ko ta hai. Koe tahai moe mo ko pe ku ke loi o ku ke fai talu nga ko ni lava mai ti tu ko to pe loto o fai talu nga e poni ya ko te ke ki talu nga ko ni ipanga tahai. Oh ya. Dai beta fácil. Malo la yone. Malo ke pisope ko lava talu ngamapa. Malo. Ko talunga e taupanga mi tonga na e tahafe uangi au tau nima. Malo e maupanga. O me kau talunga. Ta mai DJ ya fasi.
Talunga ko ni amapa, kato ko si feunga ya mo taha feuanga ni manoa. Malo mapanga. O kor fa mo mora pe mua kai fa kato de ki kato ni ni. O kor ke u fanga de ta malo fonwa kai malo tu. E do mo ke u fa fonga do maf. Foi ka fa kai ma ai taki roto e Kalapu ofa whakatokoua e mai rigiri e Kalapu whakataua. Sa gas, ko whamoe more. Ka kapai roto. Ka koe uhi o kuke mea i pe taulanga koe ni e api ko whakataua o kulere pe i ahakotoa. Ko ni be haki ko pop. Ni ka tangata e fu e kafa. Kai mai ofa fato ko pe pe ke fu ta wa. Ke tokoni atu pe ki to fatonia fai me fatonga. E kau tolo e ma ta lunga ko hinga ko e tari ki lolo po te ke fai aka na ta kai ke tai de ta lunga. Ya ko ni ko mai no pe kai tai ma ya ko de pe ke tai ta nga ke me mai mu a fai e pe ta nga ai ya ka ko ai ya no tai ke muy mai e pe mo ta sulafa tanga ko William Tangi ke ne me mai o fai e pe ta lunga Kaya ko na DJ sa mai mo e fasi ko ni e ta hinen. Neo mo nakagea ko ia abia ko ni ka ku si ape ke ni fa nga e ta luma ko ni e Kalapu tolu ko ni a to na ki. Ko fa ka ni mo to palo. Marieta.
Marie. Oh my God, Pira! Malo e mabaga pea, malo e popou. O ni lava ia au lere i. E au pe se ni tiki tua ke o staua. O te patea se ni. O ia, malo. Ta e fasi DJ? Rangita mau be fasilahi ka tu ta fasilona. Wana to ta fasilona de ta fasilahi. Maro. Maria. Tahu kaya sangat aku berkolah tadi. We'll be right back.
Talunga kona toki osi, na I whiunga ia mo I paanga e tahafe. Whamaro atu e tokoni, ia maro I maupanga, maro I ki whatotoe. Talunga gogo, talunga ia e tangata ko vai kolatai, nata ko vena. Ta vasi DJ. Tapu moe hou e ki oi otu wheneni Marie, Kuonga oe who'i pini o te Kau taki lotu ke hipu ke ae ko vinani te Tino atamai Kia moe lau mali Me koe o tua motonga si e tasi a te Tapu moe hou e ki oe otu wheneni te Ai no I kuonga oe who'i pini o te Kau taki lotu ke hipu ke ae ko vinani te Tino atamai Kia moe lau mali ore atu ia wena vai kolatai te vai roto. O tai mia wena. Tonga si e tasi a te Marie. Isi
Marie malo talunga pe malo foki. Kore miu watapi o tua me afie tau tonga watapu atu mau ke Feinga ya kore ke ufangatu ngahi Kalapu watapu tala mo kaatui so hiangan ai tu mo ke Feinga mari ko ni wakakato atu di patongia koen ya ngi ko dia kar ngai amata bisa ke asi so yangan kau fakta bagi dua koe to fahal kau lavin ponua e pe fakolo a koe kau koe fotu pe a ko fa mole pe mau e ke Feinga ka mai tona e kau fai kau e apini tu mo Feinga mari ko ni ba mai presteni ka fu motu pe ke no kau vi pa inau fai pe haki whameite. Pea ke paisteni Kalapu Ahononou. Pea mono kau me mipa mau kala monua. Pata pea moe paisteni mo sa geas. Pea moe Kalapu motu i langa ngau e ko mo fai. Mau tuk pe koe pongkou pe. Pea koe keni e kafini ke whamoni atu. Ke ngau e ko mo langa. Mau pongkou atu. Tupeke mau fai peha ki tawolunga hape ofa te mau fuaki o mau ngata angai o more pe molamu pe ki a be walu o te molau ko ha fika te mau fuaki e fuaki to ke mau loto ko toa ya mo popo ki ngau mo fai por peke mau taine tawolunga ai kau pe atia kata pe kau atia me amai au fai tawolunga Kalapu motu pe a lavi pe TJE e fasi koe hau pe tau tahine tawolunga te ia hau pe mo koe kua wha e whakamoni pe ke Kalapu Ahononou koe misini viri e roa pe Kalapu motu Mulalu ke pegi a mulalu me tonga e Kalapu Ahononou koe tek-teki e tawolunga e Kalapu motu koe panga te hafi ni mangeau koe peka umi pa mo peki whaafai mo peke ki loloto ke whai ake tau tokon
ki he taurunga kau mea te ia tatawa. Maro. Mea mai, viri ki roto.
Malo. E tarunga koni ai tangata ko vai kola taina e whiunga ia mo panga e wafe. Malo e mapanga, ia malo e fuaka. Ka mai a pasi DJ. Au taitake piri tarunga hoko. Ia osko ia tau hongo ke tarunga tapu. Otonga e tautaitai ki tālunga hoko. O e tālunga koni ai Kalapu Moe Feinga ia mo e wafe te au fitunoa. Malo e maupanga pia malo e fuaka.
Ole ke uhu whanga I he whakatapuna e kamataki ai whakatahangan. Pea whakatulo watu ki he ngahi tano au hina. Mo ngahi kau Palestine koto ape hoki ki he kau tau a hina. Kai pehe hoki a te whakatapu ki a mapa. Pea mo e kau whewhine. Nga lawa mai he haua koe ni ke whakahoko e konseti koni na e lava hono whakawhi I mai. Whakatulo atu pēpea mo sa ke asi pēa mo haa matāpule. Kai ata mua mo oko e whainga maari koni ke whakahoko atu ai ki whanonga tu a koe. Ko hoki ko kakai whala ki a kimi. Ko lam. Pea ko whiawhia pe. He whiawhini ke uha o whakahoko mo tokoni mo pōpō ki he langa ngā ue. Ai Kalapu Ahononou o Aotearoa I New Zealand. Ko hopi noa ko makalita huna ko plere mai pia mihala mamaitola. Whiawhia alahi e haua koe ni pe tau laki mo ngahi whamini ka ke ngahi maheni. Ka wholau mai pia me I tua preanga whamarolahi atu ki he riboni ke a Solvesta pia ngawe aki e nau social media I he whiawhini ka pe whoki e he DJ ka te lo maro apito. Ka koe whanonga o e whiawhini o ku peheni. O si ene mahina taha te ke tala mai e mohu lamu. Mahina pe ka te au a inasi koko na whainga ki ai pia mo sione. Ko o se ne mahina taha o ke ahoni tiki e ke mai a kua maa kua taki inasi pe te ki ai. Ko inasi e nau haa whakapare aki kone kakau. Kau moanga peheni ai. Ai whakakau ko toko ni pe pia mo e ofa. Ko haa pe haki I whaki e whamiri ko ni e whanawa kimi. Mo whiawhia lahi pe ke toko ni ki he. Kia mohulamu, ka te he whakasioni ngā pā, ka motonga e kau me mi pā, ki he langa ngā ue ku whai. Ka kore pe mua ke he o tā mei tā ngā ke nā laka mai lewa ki loto, ka whakahoko a te konga hanoa o Pora Kalama. Malo, mai malo. Alie. Tāi, mano. Koe teki o taarunga koe ni he whiawhini o ku peheni. Pea ka pai o se whiawhini te matau wheturia he whiawhini sai pehe te uhawa pe au ki Otahuhu. Kai anga peheni. Koe teki o tahini taarunga whiunga ia pea mo anga ni maafe. Teki o tamatura kare whiunga pe mo ia pea mo anga ni maafe. Pea kou whakau te uriliu lewa e whunga pehen. Pea koe tu anga o whiunga ia pea mo paanga taha mana. Ore te mua o tohulani ke kātaki mai pe o mak watu. Ai sila mo nea o tu toki o atu ki he te pile. Ke hao ke tai lululu mo ta whizi o whaka. Kai koe hiva tālunga, tālua kukumi ora foi hiva ke whenā pasi mo e whiawhi koe ni. Ka koe atunga ia e te manako noa ki he whanua koe ni, ko paupeke te whewhenga ke kuma foi hiva me he whanua me he korolahi ke whaia ke ai tālunga koe ni. Ka taki te chei o tā mai ai hiva whamaloa bito. Sipe oi whangako te whenolo ko Mohulamu
Marie. Koe whaiako pe mungene ka runga kua whare tu mei mui. Tapakaki e hosi te a, whono ki koe whakaaunga. Marie. Koe la tanga o e tapake o ma. Mai ko la kai, ahononou ane o ane loa. Te koe kai ia, ai kuai kutanga. Tapakaki e hosi te a, whono ki koe whakaaunga. Maka aki u koe la tanga mai ko la kai, ahononou ane o ane loa. Te koe kai ia, ai kuai kutanga. Langa nai, e kua rongo tangata, tuila o e hosi te a, roku lakau langi ia, ai se suka moianga. Api ku salva ieke, mafua ola kulatanga. Langa ia e manato ki e kuhare ane fi. Hala ka whare, ngaro nei a wheho a konaki. Kai namu a paea, piki ke ta whani whare a sani. Kia ai kou kai, toki malolo ki lani. Langa ia e manato ki e kua ane a fi. Hala ka whare, ngaro nei a wheho a konaki. Kai namu a paea, piki ke ta whani whare a sani. Kia ai kou kai, toki malolo ki lani. Ko hapu ka kalani te kauriwa hei kai uri. Whare loto maa mo uri te ulanga raiki i ka niti. Ana wani ki e ka hapu to anga seti whakatalu talu. Ua ofa e ki atu, pe e fua o notu. Ko hapu ka kalani te kauriwa hei kai uri. Whare loto maa mo uri te ulanga raiki i ka niti. Ana wani ki e ka hapu to anga seti whakatalu talu. Ua ofa e ki atu, pe e fua o notu. Langa mai, e kua rongo tangata. Tuila o e hosi te a, tohoku lakauanga. Langi ia, ai se suka mauianga. Api ko salva ieke, mafua ola kulatanga. Langa mai, e kua rongo tangata. Tuila o e hosi te a, tohoku lakauanga. Langi ia, ai se suka mauianga. Marie. Mafua ola kulatanga. Marie tarunga, Maro kuaki. Maro mawanga. Taini mihi mamaukura. Ote mudo e Maro mula mo e fatongia. Koe tau tarunga tāpuni e ni tau hoko ki ai. Puka te kona na tua. Ta ma vai fasi DJ. Koe tarunga tāpuni e ni. Thank you.
Koe tarunga koe ni sea e Kalapu Ahononou o Aotearoa mo mamani katoa. Peunga ia mo panga e ua mano honong iau tahanima. Ua nima. Maro vito e ko whalawa mai me Kalapu e tarunga Kalapu Amotu o aruhake ia o wafe uang iau. Maro vito. Mo kata fa more kai talatu mo ki fatongia ko ni koe mau Kalapuni foki na iai mau Palestini ko Palestini ke ni no tolo Kalapu Ahononou Palestini uaki arube iai pe kai toi ha Palestini hono wa e toki mahino pe ki ko osi pekia pea mawhiri mai ai pe mau ai ma Palestini fo pe ko tarunga tapunia o poni ko Palestini e Kalapu Ahononou o ku ne fai tarunga tapunia o poni tamsi ko piugala malo teu kone pe hen ke to ta Palestini ke la ka mai ki hen pe a ko tui ko la ya fe ai kawa ha pai he a honi moi moni Koe kawe e honi mea tukuane a poli poli. Ko kale pe ke tuku pe ke hau ke sio mai fonua pe ka ke loto le rei ke kawe ke hako ko Palestini e Kalapu pe kai. Pe a ko tamu sien me hau ya me ha pai le mai me holo pe ka ko ulo fe tu at ko ya. Ko te ko hen ke tu mai ke mo sio mai pe ki ai. Ne one fe Kole peke le. Moki pas-pasi mai kata. Ko ke tau na ko turi ko ke tai ni. Om dei kare la. Sai ke mau talunga he poni. Ka ku ate ho malola. Ku hawe o tangatanyo o fotu nga ue pa mau si takatu ai pe. O kai ke puri ka motolu fa motu a family ko ni ko family masiva ko pa masiva ka ko mau fe ma o pe ke ngalo ya motolu e tau lele mai me tonga ko tau tupu anga pa ko ake ai ofa ke motokoni ko nga ke ki fo tu havai pe a ko ai pe a mau ka fili mai tanga ko ni ke hau ke hoko ko po pe a koe teki koe mau talunga koe paanga ni mafe ko koe ke toko taha ke hau na whawhai ku toi tūri koe ke maa pe ke sio ake ai whonuaka koe pe a koe ai whiu hai ka tuko taha ngā taha ke ai ke Pegou-lhe a pegada assim, com a tua, vai e falou. Conha, dice tama, faz o que tá, eva que já no guapo. Malo Palestini me ambai loto o ti tangata ta mai DJ Fasta punya ni oi konsep ke poli golok ya mai roto oi ke presteni ya mai roto tahu tatu ko
Malo, koe lava ia tau talunga ta pune poni. Koe e DJ ke tata kia ki fasi mo e whamapopo kai. Peta to koko malo.
Koe talunga tāpuni na e whausi ake tau programa e pōni, whiunga ia mo e ni mawhe fitungi au ua noa. Tātā pēr tau whasi, ka e whama pōpo pē tau mea e pōni, pēr kore atu ke ofisakolo māroro na e lava mai mi tonga, tene hao whai refa māroro e pōni. Bomba Glock mine, it's your boy DJ Sucker in the mix. Vaitupu Kainga
Maro, tore ka pepea mau pa mapopo I tau Puteti, kai Keli Vaitupu e ngai umu e ngai Kalapu, mo kawalahi, toi mea kai lahi, mo mau maari e pe. Tau whamaro ai peke viponi ui ngā koe laiwi o ku lere anga tonu ia I poni. Utoro kona u whemau ke laiwi a ku katoanga. Ada peke mo ke tutaki kiai. Tata ko so resta. Tapia fio o tua o tau rotonga. Tapa ke whanau a hoki. Ka mai ngai tunga whare e mata pule. Tapa ke kau parestenio ngai Kalapu. Tapa ke si ngai tamai ka mai ngai tokoua ka mai kau whanau. Pata foki e ngai whae. Ka mai ngai tō whawhini. Tau kau whataha. Ie Feinga o pohon. O to mua kore whamore more an.
e ui ko te unga. Whakarea mai a mohulam, ke u whaia e whatongia koini. Nā ku ongo i he whakawhakawha, pēr au toi whakaukau at ki he lakanga nā iai he koro he tau whita. Pēr au pehe u kai nei kai uhinga e whakarea mohulamu ko ku tōnga whakawhamiri mo ia. Awi koe tūnga nā iai i he koro. Kai ke o mau harea whiunga. O lawa mai he pōni o sio, ki e whiofa ake o whai. Pēnā ku whanonga pe i tonga, i e whakaukau koe ni. Pēa nei hangi ha misi, nā koe e whia whin, o ko mātaha tōna. Ai whahinga loto, nā e whakatua ki e whakaukau koe ni. Pēa pokuia e poupoula. Koe uhi koe ngai tau nā ku whaiwhatongia i he kolo. Taimi o mau ai e vai. Kua o te o haamo e ngai whaingata a kotoa. O ku hoko ki e mawanga vai e whonua. O e whakaukau koe ni o ku lerei whakaluku fua ia. Ki whuama. Ia koe aho nei ongo tahai kia te au ai vai a mau kolo. Aho koe nei puna ai e mō ngā whi. Pia nei uwhi he fō e whunga whanua. Koe aho koe taha, koe mea nei whi mau ke whanawai ai ngahi whunga whare. Pia tokoni lahi ai wai ki he mui e kakai, pia nei lahi kakai nei holangi whanua. Koe mea nei ongo taha kia te au. Nei tō e whui e ulotonga mau e mau wai. Koe ai mōlam kau mai kau tangata o Ahononou, kau mai Kalapu Moe o ku whakamalo lahi at. E te kumotolu mo i pou e ngā kau mai si ngai tua whawhini koe ni o tui. Ngai o ngona mai pē ngai whaingata a whikaua pēr mo i tau mawanga wai. E kai ngata ai, o sia e palani e pure anga, ke mawanga wai a fua motu, ke ne, ke kau mai mo i konga lahi o e whonua, ka mata mei ni walofa au ki niu tō oua. Hangange ki he mata wai koe o fua motu. E kou toi koe whakaukau koe ni, e tokoni lahi a ki a aho e hoko ai e whakaukau koe ni. E kou maa whanalahi. I he whawhin, i he lawa mai o kau whakataha pia o ki mautolo. Me o ngō, kei lawa mai e whaiwhikau, na e manake ni whai e whakamalo o koe. Ai tū pē ki o whai at pē, ai whakamalo o roto hounga mōni, o whawhawhonga i atu, ai whonua whakaluku fua. Ne o ngō, koe whai pē ni e ki whalukunga kakai me Ahononou, ka ko fua moto ai pe. Ko fua moto, ko Ahononou a fua moto. E ui au whakamalo lahi at i e whakaukau pe Moe Feinga. Ko whai i e kuponga whainga taani. Kai tālunga pe ko tau whonua na e whuaki e o tau hau. I whai milangi o tau hi. Hai a e pona. O ui kai te haka ingai mamani hange ko ki tau tolu. Tau whinga paanga peo o langa ho tau whonua. E whainga ofa ia ku kai te mau ia e whonua whaamu. Au tau ngai whonua kau ngā pi kena wange ko ki tau tolu. Ai ofa. O mai peo whainga i ngā we. Kau kai ngālo e tau tupanga. Tau mai au kehe a kolo. Tau nofo whakakolo tatau. Ia mālo mua maa puke a fufula. Ai mea nā tau tupu mo ia sio pē e tau mātua, ka mā e tau ngahi kui. Ko ia kou whakamālo lahi at ke tiki motolu mo i tala monuat. I e toe ngai whanonga anga. Ka au mā e teo e sāpate a pongpongini. A mana pē ki tau mau. Anga ia konaki e wholofola a pongpongina.
Koe ola whakakatoa o e whenga ko tau whai i e whiawhini, peonga mai pānga e whaamano, whaafe, tolu ngeau, tolu no. Whaapa, tolu no. Māro atu. Whamaro atu ki he o sakoro maro roi ni mai taure whamaro. O kore ke whaiwhikau mo i pisope e Kalapu Ahononou. Mo i tau pāanga. Ke ne whai taurot whao se pōni malo. Taurot. Oto mafu ko mau tamai whai wani a whenau. Mau te hanga ke hoa ko ni mo e whamalo, mo e whawhetai, ko hia ko e whainga maari e ko mau hini ai. Ko e tala ka mau inga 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 aue, mau ko tofu, pe ke whawhatongia ia ke mau tolo e pōko ni. Mau whamalo lahi ko hia ko e kainga ko mau whatata mai i he malmalo e whare ko ni. Ko e Kapai Sten i ngahi Kalapu. Ke lawa ke whatah mai muk nā tōro e kau me mipa e ngahi Kalapu. Ko tawa, mo e ko tawha, mo e Kalapu amutu. Ko te whoki he Kalapu Ahononou, e whahoko ha whoaki mea ofu. Ko ria ko e ka inga hitonu. Ko mo e ngahi ngā aue o ku whate toa mai i hamau tu āra me mauni. Mau whamaro loto honga ia mo. Ko hia koe whainga maari e ko mau heni ai, e mau whaki, hapaanga, ko mau tokoni, ko hia koe ka inga ma mito. Mau hanga hake ko hia, ko ngahi whaki mea ofa ko mau whai, ko whaki ere me he ngahi ona whare masimu. Ko whakakatoa ki ha mau whatongia, ko mo whatangi o whai rai, ko me whanua te puanga. Ko mau hanga hake ko mai off, ko mai tokoni koe ni, e whai tāpoi ki mai. Ko hia, e whatongia, ko mo e amanaki ki e ngā oe, i roto ngani ko mo e kaha oe, e whai tāpoi ki mai. Whaola, whai vianga e kau tangata, te nau whahaupa e ngā oe, kau mau lakanga i Kalapu, e te he whoka te kinau tōru, ko nau whototo ia. Whatawangi, ki o wana hoko ko whamasiwa i ngai watu whare, ki ngai whamiri, ko nau whora nima i ofu, ko ngoi tokoni, ko nau whahe pōko ni. A uatu, i ngai tāpoki, ka te kinau tōru, ke whawhonu e nau ngai ai angamea. Ke o wana hoko ko whamasiwa, ka nau ngai whamiri. Mau hanga hake ka uia, e kau whorau nau heni, e ngai whitu keike, o e tokoni ko nau whai, kau maulakanga, o e whakao, sakoro, kau maa nau tōre ngai whae, e whanakui, o nau heni ka pōpō me tokoni. Wa kōri ki a whinai ta mahi wani, nai tokoni ko tōa pē, ko mau whai he pōkoi ni, kau maa e lihi o ki nau tōru, i poni, kau maa e kau tāmea, e nau whatonu, o mau loto, ka mau wae, ki whatongia, wangi mai, ka matokoni ka tiki mau tōru. O mau tai maria e hoa koe ni. Mau kōri ki a whinai ka mai wani. Ke whakupūranga e ku mau tōru, ka ne whakakata, o mau ngahi tōno nou, ka ne whaira mau ngai whatongia. Mau kōri ki a whinau, toenga e whiohi he pō koe ni, e ki kauwa mau tōru, mau maha whiohi whiwhia. Mau kōri ki a whinau e tāpu ki nanga e mea tokoni, ko whaki he kau tangata, e teki mau tōru ke mau whamalohi ai, mau sino, e pōko ni, e whai tāpu ki nā ki nau tōru, mau kōre, mau kawa. Whokia te ki o mau ngai api no whonga, ke ki kau e te ki mau tōru, ka ke mau ia ki mau tōru. Ko mau lotu ia, mo mau kore, he wako ni, no ta mau laha mōni, wa wha au sisu paraisi. Amen. Ko maro ati ke pisope, lawa i tau lotu whaase tau prokolama i kawhini. Ia opolai te motoru, ia maro ko mo whaki. Ko i ngatanga e tau prokolama e poni.
E lau wai motua he wa KitKat. Good night.